Nochi bo nochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Nos ta directamente for di Stadion Antonio Trinidad pa nos bai trece bo otro partido pa loke ta trata Campeonato di Futbol di Boneiru organisa pa Federacion di Futbol di Boneiru. Awe ta toka turno na dos ekipo, ekipo di Arriba Peru i tambe ekipo di Vitesse. Tur kos ta kla pa nan subi riba tereno tambe pa asina ki ratu nos bai haña e promé 45 minüt di e partido di awe. Ami ta Renny Winklaar huntu ku mi ta bai kompañá mi Siki Caucho durante di e 90 minütnan pa asina nos duna bo e narashon ku ta sona te den bosnan kurason. Bos di Boneiru 94.7, un ranká te final. Manera nos a bisa bo despues di ta tin un break den nos kampionato, djabièrnè último nan a sigui ku e enkuentronan. Tabata ekipo di Young Boys ke enfrentá ekipo di Independiente kaminda riba tereno e ekipo di Independiente a gana ku skor di 3-2, pero nos a komprondé ku e ekipo di Young Boys a entregá un protesta kontra ekipo di Independiente. E dos ekiponan subiendo tereno, ta ekipo di Vitesse i tambe ekipo di Arriba Peru, awe ku ta bai enfrentá otro den e partido di awe. Nos bai duna bo e alineashon pa loke ta e enkuentro, pero promé ke esei nos ta nos ta bai tambe pa e himno di Boneiru. Ok, nos ta ei, nos ta ei. Aki den Stadion Antonio Trinidad. E alineacion, nos ta bay duna alineacion di e dos ekiponan e prome djesunnan ku ta bay kuminsá. Nos ta bisa abo si ki Caucho tambe ta akompañá nos den e transmishon djawe i asina pa nos por trese bo e narashon ku semper bo a kustumá kuné, esun ku ta sona, esun ku ta trese tur alegria, alegria den tur kas. Tantu na Boneiru i tambe den exterior. Nos ta kuminsá ku ekipo di Arriba Peru awe ta sali den gol ku nan portero awe ta De La Rosa. Den e parti liña defensivo nan tin Cesar Herrera, nan tin Peters, nan tin Luis Ortiz i Julian Motalban. Den medio campo nan cuminsa pa ekipo di Arriba Peru y Vitesse ta bay sali awe den gol e portero Ederik Gulu ta nan portero y nan ta bay defende awe cu Nathan Emerenciana, Sigrel Burnett, Sprockel y tambe Pantoflet Pempen awe ta bay debuta den ekipo di Vitesse. Nos tin tambe den parti mediocampo nan tin e hungador Beckman, Jeff Messidor cu ta bek ekipo di Vitesse y tambe Ajax Anthony. I den parti ofensivo nan ta bai ku Papa Isenia. Otro ku ta bai debutá ku nan awenochi tambe ta Nigel Valorian ta bai debutá ku ekipo di Vitesse. I tambe Amers ta e parti di ofensivo dje ekipo di Vitesse. Ekipo di Arriba Peru manera nos a kustumá nan uniform tradishonal ta kòrá anto ke raya blanku den dje manera nan bandera di nan di e pais di Peru i ekipo di Vitesse ta un ku nan uniform ku ta pafor di kas un uniform un blou lila koló skur ku rayanan bèrdè sta di neon den nan kamiseta. Sigui coach bonochi. Bonochi Randy, bonochi nos tei, nos tei pa un otro partido aki, anto e partido a bira interesante, no manera bo bisa. Awe ekipo di Vitesse ta frente ekipo di Arriba Peru. Tur kos ta kla, bo a check e arbitonan ku e linesmannan Si, ku ta bai dirigi e nos ta partido? mira ku e arbito principal ta Geoffrey ta bai dirigi e partido awe. Na liña nos tin Arthur y Benjamin na e otro liña y nos tin Melan. Amos Melan ta esun como esun sinta como e cuarto arbitro. Pitazo e bala a cuminsa lora riba e yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad y e narracion cu semper bo a custuma a cuminsa a traves di Bos di Boneiru 94.7. E bala tocando den parti defensivo dje ekipo di Vitesse. Vitesse nas na banda. Steen Sprockel entregando e bala na Sir Girel. Burnett mas patras. Nan ta haña Nigel, Nathan Emerenciana. Aki nan, nan ta hañando e hungador Peng Peng ta cruza! Bala cu ta yega rechasa pa e defensa di Arriba Peru. E ta bin cay cerca Papa Isenia. Papa ta dominá mas kòrtiku patras pa Nathan. Emerenciana, Beckman ta risibí den sírkulo sentral, e ta abri el na banda, e banda robes. E nan ta haña e hungador ku ta Sprockel tokando meimei tereno pa Ajax. Ajax bek pa Beckman, Beckman pa Ajax, Ajax tokando patras. E ta haña Emerenciana. Emerenciana ta cruza drenta territorio di Arriba Peru. E ta lastrele dilanti buscando Papa ta domina. Papa ta purba gana e bala. Arbitro ta pita na momento cu ta tin e hungador Jimmy Castillo a comete un infraccion contra Papa Isenia. E ta bira un tiro liber na favor, e prome tiro liber na favor di ekipo di Vitesse. Nan ta den e tereno defende pa e ekipo di Arriba Peru. Cero pa Arriba Peru, cero pa E cruce! Bala ta pica, e ta yega cerca Amers. Ta tene den tereno. E di sacar awak, su toque pa tras. Bon buta gina pa Valorian. Nigel Valorian ta perde bala, pero e ta resulta cerca Beckman. Beckman ta cambia den parti medio campo. E ta combina cu Ajax, cu ta filtre dilanti pa Papa Isenia, cu ta perde bala. Rechazo ta bin di Cesar Herrera, bringando e bala cu Papa. E bala ta bounce. E ta keda cerca Papa. Rechazo ta bin di Peter. Regala ta cay cerca Messi Tor. Messi ta trece trankilidad, e ta bira den su banda e ta haña Beckman. Beckman kòrtiku meimei pa Ajax, kòrtiku buskando Papa pero e pase ta bai laga yegando kinan Herrera ta rechasa e bala sakele pafó sake di banda na fabor dje ekipo di Arriba Peru. Sero pa Arriba Peru, sero pa Vitesse. Nos a kabi kuminsá nos tungando apenas dos minüt mas 30 sekònde. Den tereno e bala ta cerca Emerenciana cu ta Nathan buscando Bernat den circulo central e ta bay riba e ta bay pa Sprockel. Sprockel ta domina riba e banda robes su pase kita pa e hungadornan di Arriba Peru e ta yega cerca e hungador di Arriba Peru awor ta Inga esaki ta Henry Inga pa Cesar Herrera pa Peter Peter ta den parti defensa e ta sali bon for di Nigel Lorian, esaki no ta Nigel Coffee, pero esaki ta Nigel Valorian. Ke men Nigel a bai na busca un Nigel. Nigel te ketu bai. Nos a paga un cosa me un tinu riba un algu Renny, nos repara ku a perdonando ku dies hungadó. Sí, pasobra nos ta mira na na buta nomber di Luis Ortiz, pero nos no mira Luis Ortiz riba e we parse ku Luis Ortiz no a yega ainda. Anto riba banki no tin niun hende, tin un lista ku yen nomber pero no tin niun hende ainda, anto nan ta gana ku dies hungadó wak. Papa Isenia, e ta tira, lastra bou! E bala ta pasa na banda. Si, bo sa no, Siki, ora ku mi a drenta, nan di ku mi ku mi a bin ku mi voetbalschoenen. Ora ku mi a sigui kana bin mas mei mei tereno mi a topa nos amigu Wala ta dal den man di Beckman. So topa nos amigunan di Vitesse nan a puntra mi na ku ta nara mi ta nara of ku ta banda ariba Peru na mi ku ta ku ariba Peru mi ta. Ay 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 no. E bala ta cerca Castillo tocando patras pa Amir. Amir Ramirez pa Castillo. Jamie Castillo tocando pa Peter. Peter te parti laatste man. E ta cambia bala largo dilanti buscando Bradley ta purba tira un un style karate pero no ta yega e bala. E bala ta sali na e linea final e ta bira sake di gol. Eider Regulo tambe ta debuta no? No, e longa djabierne? No, eh, No, no. no, e hunga ainda ku Vitesse, no? Awe la debuta. Sí. E Nigel ku Pempen. Sí. E bala ta cerca, hungador Beckman. E ta tokele, ta dale den curpa di hungador ku ta Erickson. Sake di banda. Pempen ta sake bala mesora pa Emerenciana. Nate Emerenciana mei mei tereno pa Messidor. Messidor ta entrega el ekinan pa Ajax. Ajax ta hinka e bala bon den buraku. Bandera bai laira. Amers ta den posishon adelanta. Arbitro a pita. No, arbitro a pita. Korekto. Arbitro a pita offside. Amers den posishon adelanta. Messidor tambe redebutá bek awe ku Vitesse. Sí, sí, el a bin bek kas. El a bin ka bek kas. Despues di ta a bai Flamingo, despues el a pasa bek serka el a pasa serka ekipo di Uruguay i awor aki e ta bek na kas serka ekipo di Vitesse. E bala dominá pa Papa Isenia, ta inke bon den buraku pa Valorian, e tiro di Valorian, e bala, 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 e bala ta den gol! Vitesse ta pika dilanti na kuantu minuut? Mi ke sa ni dies no e no sega sigur mi ainda. Mi ta kere ta na di seis minuut. Korekto. Seis minuut. Valorian ta bautisa e kancha. FFB aki na Boneiru. Bon pase di papa i sena un sinku bisa bo siki. Korekto, un pa Trankil. un pase filtrá, anto el a drenta, portero a sali, bute, e no ta tira duru, djis. No, Valorian no tira duru hoy, el a gewoon hisa kara wak e gol, el a djis chepe asina aki, ya e keeper ta drumi kaba riba un banda. El a pas'é na otro un banda. Pero e wega ta uno sero pa Vitesse, atakando Beckman i buskando Papa Isenia, kitá pa Pieter. Pieter ta bai den atake. Pieter ta sali for di Beckman. Pieter ta sigui bai, nan ta bash'el abou. Nan ta bash'el abou. Luis Ortiz a yega, Luis Ortiz ta subi tereno i ariba Peru a bira kompleto, anto si nos mira bon, nan ta djesun ainda. No, anda dies. Sí? No, nan ya un, nan ya un jugador mas pa nan ya un suplente riba banki. Awor nan ta djesun. Sí. Djesun net. Sí, nan ta djesun. No, nan tin un suplente, nan tin un suplente. Ah, ate pero. E también subi también, dus ta nueve nan ta tabata dentro. No, no, eh, mi ta kere nan lo controlé gewoon. Djis pa e. Mientras Vitesse ta sigui toca den nan territorio, su pase largo dilanti, Papa ta domina bon cu pecho, atacando, oportunidad di gol, Papa, Papa na banda! Papa ta tira na banda! Awor nan ta dies, Renny. Awor nan ta dies. Sí. Awor nan ta dies, pero tin un hungador, mi a mira un hungador uniformá pafoi. Nan mand'é bai kleedkamer, segun mi e ta tin e legging preto, anto e no ta klòp ku nan uniform. Ah, ok, Bo ok, ta bisti ok. algu ta klòp den e kas aki kòrá. Sí, sí. Bueno, en todo caso e partido ta 1-0, gol ka kai na di 6 minuut pa ekipo di Vitesse tabata Nigel Valorian. Awor aki Kòrsou kompleto ta riba plataformanan di Bos di Boneiru pa nan mira nan muchanan move den futbòl na Boneiru paso na Kòrsou futbòl ta pará. Un saludo pa Broertje Reines. Aya na Kòrsou, atakando Vitesse, Beckman ta kòrtiku, bon pa Valorian, ta buta riba su pia drechi, kòrtiku pa Beckman, Beckman ta tira, e portero ta drumi ke bala. Un chèns klave kinan pa Yano Beckman, bon kombinashon di e ku Nigel, anto e portero ta drumi fásil i tin e bala den su poder. William de la Rosa ta drumi bon ke bala. Ora ku tin un free kick na fabor di ekipo di Arriba Peru. Arriba Peru hungando awor aki ku dies hungador. E bala Luis Ortiz na banda pa Ramirez. Mei mei tereno pa Jimmy. Jimmy ta buscando Henry su pase. No ta yega cerca Henry, ta cai cerca Pempen. Pempen ta dale den buraco mucho largo, ta yega cerca e portero De La Rosa, William De La Rosa, tocando cortico pa Ortiz. Ortiz, Luis Ortiz pa Jimmy Castillo, mei mei tereno pa Henry. Henry ta bira bai, e ta purba na sali for di Messidor. Messidor ta gana e bala bon for di Henry, e ta entreg'el e mesora na Pempen, Pantofle. Mas meimei den medio campo, Ajax ta ricibi pa Messidor. Messidor ta kita un fo'i su curpa. E ta entreg'é na Papa Isenia. Papa ta riba e banda drechi. E ta hink'el e meimei bon pa Valerian cu no por controla e bala. Awor ta Jimmy Castillo cu e bala meimei dilanti buscando Bradley den circulo central. E no ta domina. Bala, kico a pita aki? Tin un pitazo aki. El a bira. Free kick, tiro liber pa Bradley. Tiro liber. Nos ta hungando dies minuut di wega. Vitesse tin uno, Arriba Peru tin sero. Nan tin dies hungador tambe. Dies minuut i mei. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru den sirkulo sentral. E sirkulo sentral nos ta mira Peters ta esun ku ta tras di e bala. Peters ta hisa kara e ta wak e ta dau ape dilanti na rant e area grandi kabesa pa Burnett. Bala ku ta kai serka Papa Isenia ta trese trankilidat meimei tereno e ta haña si Gerbenel entregando na Messidor rabiende na banda pa Papa. Papa ta bai kambi'é duru lastra don kita pa Peter domina pa Ajax. Ajax ta bai kambi'é riba e banda robes bon bala buta pa Amers. Amers ta tok'el e bon pa Valorian. Valorian, Nigel Variorian buscando Papa, cortico, bon pa Ajax. Ajax ta domina e. Bunita na rant e area, tin cu laga e bala bay. E ta lope dilanti pa Valorian cu ta den posicion adelanta pero e arbitro si, na pita, na pita. Na pita. Caminda cu bo sa e pungador Peters riba Peru ta antiano e ta? No, Peters ta e ta di un di e islanan, si mi no ta era ta di un di e islanan frances nei, si no ta di Haiti. Ta un di un di e islanan ku ta papia franses na si e ta. Awor si nan bira djesun. Si, awor si nan ta djesun. E number djesinku ta kamiseta djesinku ka drenta ta e hungador nos wak ta kua nan e ta. Nos tin ku bo por bai chèk pa mi e e hungador ka drenta. Te mes. Sí. Bala ta sali na banda na favor di ekipo di Arriba Peru. Julian, Julian, sí, Julian Moltavan. Julian Moltavan. Tiro liber pa ekipo di Vitesse dilanti 1-0 nos tin 12 minuut mas 45 sekondo. Di prome tempo aki den Stadion Antonio Trinidad e bala ta drei riba e yerba artificial. Ta na nomber di James Pablo Kroon un pase largo dilanti bon pa Valorian ta domina e tin Luis Ortiz riba dje ta tokele patras bon pa Papa Isenia riba su pia robes hinkando e bala pa Ajax entrando e bala den buraco kita bon pa Luis e ta kai bek serka Ajax ta kop Ajax ta kop Luis tambe ta kop Ramirez ta kop Luis ta bolbe kop e bala ta kai serka Beckman Beckman ta buskando Pempen nan ta tumba Pempen. Pantoflet, nan ta yam'e pèmpèn. Sigui bo a lanta tende di pèmpèn Zimmerman. Sí, sí. Hendenan di Boca Sami. Un saludo pa nos hendenan aya na Boca Sami. Pero esaki ta pèmpèn pantoflet. Papa Isenia. Barrera di 1, 2, 3, 4 homber formá pa riba Peru. Pa Paisena que tira bala de gol! E bala, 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 bala ta den gol! Vitesse un bia mas ta pica dilanti dos pa nada riba equipo di Arriba Peru. Na di diesinku minüt. Vitesse ta bai ariba dos pa nada. Riba ekipo di Ariba Peru esaki ta e narashon ku ta sona te den bo kurason. Na di dieskuater minüt e gol a kai. Di dieskuater minüt. Gol di Papa Isenia. Esaki ta di kustumber esaki ta. Si, ta su espesialidat. Esaki ta di kustumber e ta. Tiro liber nan aki semper peligroso pa Papa Isenia. E bala ta sigui drai, e ta den e parti defensivo di e ekipo di Ariba Peru. Luis Ortiz e ta bai dale buskando Bradley. Kabesa akinan pa Nathan Emerenciana. Bradley ta domina. Bala ta kai serka un hungador di Ariba Peru, serka Henry. Henry ta purba di distansia den man di Gulu. Bradley ku Sprockel aki nan a dal den otro. Parse ku Sprockel tene su pia por ta laña un trapa aki nan. Serka Bradley. E partido ta dos pa Vitesse, sero pa Arriba Peru. Bo ta skucha nos a traves di Bos di Boneiru 94.7. Anto bo por mira nos riba e plataformanan di Facebook, YouTube, Sci-Fi kanal seis i tambe Telbo kanal 74. Riba Basilachel tambe bo por sigui e partido i tambe riba www punto vosdiboneiru. Punto com. Ajax na banda pa Sprockel. Mas dilanti pa Amers. Amers ta bira bai riba e banda robes. E ta wanta un ratu. Buscando compañe. Ta entrega e bala na Ajax. Ajax ta kap lora. Entregando e bala. Ajax mes ta keda cune. Ta pushe den buraco pero kita akinan. Bon pa Ramirez. E tin kele meimei tereno pa Jimmy Castillo. Ariba Peru ta bai den un plan di atake. Coriendo. Erickson awor ta Bradley. Ta tene bala den tereno. Bradley ta bandera bai laire. Bala dal. Na man di Bradley el a dal? Na bo te papá, riba Peru si. Na bo te, no, el a dal den man di Sprockel segun mi. Tiro liber na fabor di ekipo di Ariba Peru. Nan ta tras dos pa nada, dieseis minuut di wega nos tungando. Aki den Stadion Antonio Trinidad. Bala krusa den área kabesá pa Burnett, e ta kai serka Bradley, e ta pèrdè bala kinan ku Messi dor ku ta wanta un ratu, siendo trankilidat serka su portero Gulu. Gulu a bende na banda, e ta haña Nathan Emerenciana. Nathan kòrtiku, bon pa Beckman. Beckman ta bai riba e banda drechi ku Pèmpèn. Pèmpèn ta avansá, e ta dale duru dilanti buskando pa Lorian, pero e pase ta muchu largu, e ta yega serka William de la Rosa, e portero ta dominá, mesora e ta entregá e bala na Peter. Pa Jimmy Castillo. Castillo ta hisa kara, e ta bira, e ta wak, e ta bai riba e banda drecha, ta haña Ramirez. Ramirez ta dominá pa ekipo di ariba, pero e ta entreg'é bèk na Castillo. Castillo pa tras pa Peter. Peter entregand'e na Ramirez. Ramirez ta tarda un poko ku e bala, pero e ta bringando e bala ku Amers. E ta keda ku e bala, e ta entreg'é mas dilanti buskando Henry ku nan ta pusha Henry, e ta bira un tiro liber pa ekipo di ariba, pero pèrdí dos pa nada. E bala saká rápidamente. Pero aki nos ta haña ariba pero un tiki purá. Entonces Bradley ta bisa nan, trankilo, trankilo, paso Bradley mester ta ku lombo ta nan sa ke bala gau. Te ta bon amo di atake. Sí. Tocando pa tras. E bala ta yega cerca e portero Gulu di Vitesse. Dilanti dos pa nada. Nathan Emerenciana ta cana bai riba e banda derechi. E ta sigui avansa. E ta keda avansa. Tocando e bala pa Pempen. Pèmpèn Pantoflet buscando Messidor, bek pa Pèmpèn, Pèmpèn ta dale dilanti ta yega cerca e defensa, e defensa ta lop e bala dilanti domina pa Herrera, Herrera pa Jimmy, Jimmy pa Henry, Henry pa tras pa e hungador Moltavan, Moltavan ta dale un pase largo dilanti cu ta cay cerca Sigrel Bedret di Vitesse cu ta abiele na banda cu Sprockel, Sprockel ta bay un poco mas riba e banda robes pa Amers, Amers ta tokele meimei tereno pa Ajax cu ta perde bala cu Jimmy Castillo ta tokele Pero su pase ta kai serka Messidor di Vitesse. Pase ta muchu largu di Messidor. Messidor un poko anshá hoy, no? Sí. Luis Ortiz ta rementa e bala buscando Henry cabeza pa Pantovlet. Henry ta pusha Beckman. Beckman ta pone bala abou. Messidor perdiendo e bala cu Herrera. Ta Henry dal na e portero. Bala dal den e portero. Ref, refri. Ref. Ta ki falta mi ke portero nan. Bala dal den refri. Bala dal den refri. Mesora el a para e wega tambe, wega ta kontinuá. Si Real Bernard ta dominá, e ta entregá e bala na Ajax. Ajax ta mesora pa Amers. Amers ta riba e banda robes, e ta tok'é patras buskando Sprockel. Sprockel ta trese trankilidat, no, e ta bringa e bala, e ta keda ku e bala, e ta buskando Amers, e bala ta sali na banda na fabor di ekipo di Vitesse. Beckman poniendo e bala abou. E ta filtra e bala dilanti kita pa Peter. Cabeza. Beckman un bia mas. E ta entra buscando Emo, pero e rechazo ta bin di Ramirez. E ta cai bon cerca e hungador cu ta Erickson. Tocando dilanti buscando Bradley, pero e bala domina pa Nathan. Emerenciana cu ta buscando Papa Isenia. Papa Isenia mei mei den reno. E bala ta dal den man di Maltovan. E ta bira Tiro liber, Rensbal na fabor di ekipo di Vitesse dilanti 2-0. Nos ta hungando exactamente 20 minuut di e prome tempo. 20 minuut di wega. Sigri Albernat kortiku pa Beckman. Na banda pa Pempen. Pantoflet buscando Papa. Papa ta keda ku e bala. E bala dal na su man. E bala dal na su man. El a bira tiro liber na fabor di ekipo di Arriba Peru. Perdi 2-0. Luis Ortiz e ta purba sali for di Beckman. Beckman ta gana e bala for di Luis Ortiz. E ta isa cara, e ta buscando compañero, hañando Valerian, pero Peter ta pasa kita. Peter cu Beckman, e ta bai laga Beckman. E ta tokele cortico. Ainana ta e hungador, e ta remente dilanti, bon buscando Harry. Rechazo ta bini di Pempen. Un bala bo ta pa Henry, Chiki. Sí, e ta un bala bon tras di lomba di Pempen, pero Pempen ku su velosidat ta yega un tiki mas lié i por a roga rechasá esaki, si no e por a bira algu masha peligroso pa ekipo di Ariba Peru. Maltován ta perde bala. Papa Isenia ta gana riba e banda drecha atacando Vitesse. 3 contra 2. E bala pa Valorian. Kita pa Ramirez. Awor e ritmo ta pa riba Peru. Inga Henry. Mei mei tereno. Pa Luis Ortiz. Luis ta kap. E ta tokele. Aki nan dañando Anthony pero e bala ta kita pa Amers. Rechaso ta bin di Sigreal Burnett. Bala ku ta bai kai serka Ajax. Anthony. Anthony ta pone bala abou. E ta purba sali for di Ramirez pero e ta dale den kurpa di Ramirez. E ta bira sake di banda, sake di banda, sake di banda, sake di banda na fabor di ekipo di Vitesse ku ta dilanti 2-0. Gol di Nigel Valorian y tambe Papa Isenia. Messidor den parti medio campo e ta tokele hañando Papa. Papa riba su pia robes. E bala perdi. Awor ta riba Peru. E bala ta cerca Henry. Henry ta dale den curpa di Beckman pero e ta keda cune. E ta isa cara buscando un compañe. E den su banda e ta haña Cesar Herrera. Herrera ta avansa. Herrera ta sigui avansá. E ta bisa Bradley bai. E ta entreg'é bek na Jimmy Castillo. Castillo tardando un poko. E ta entreg'é awor na Henry. Henry mas patras pa Jimmy Castillo. E parti medio campo di ekipo di Arriba Peru tocando un pase largo kita pa Nathan Emerenciana dominá pa Valorian. Valorian ta isa kara wak. Papa ta huntu kuné. Papa ta dominá. Papa Treciendo trankilidat meimei tereno pa Messidor den sirkulo sentral. Messidor ta bira bon. E tin ku laga e bala bai. E ta haña Amers. Amers ta riba e banda robes. Koriendo Sprockel, pero e ta buskando kina Ajax bon pa Sprockel. Sprockel ta riba e banda robes tokando patras pa Amers. Amers, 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 Amers tin ku krusa. No, e ta wanta un ratu. E ta E ta hisa kara wak, e no ta pasa e bala, e ta keda mek, e ta keda mek, e ta sigui mek, e ta purba na sali for di Peters, e ta keda bringa ku e bala, e ta keda bringa ku e bala, nan ta perde e bala. E ta perde e bala ku Anthony, Anthony dilanti buskando Bradley, koriendo Bradley, bala ta sali na banda na fabor di Vitesse. Awor mi ta haña Amers, Yonchi Amers ta tarda ku e bala, siendo ku bo por hunga un pase trankil patras pa Sprockel. Si, patras, anto Ajax tambe ta para net n'e doel, ta dungada, pero el dor ku ta tarda riba pero el a sera. Juist. Anto di tur kos bira dificil p'e mes. E bala ta cerca e defensa Burnett. Mas patras pa Emerenciana. Den su banda tin Pempen Pantoflet e ta opta pa Pempen. Pempen tocando bek cu Emerenciana. Emerenciana di Vitesse dilanti dos pa nada. Sigrel Bernet cortico pa Beckman. Beckman ta avansa riba su pia drechi e ta toca e bala pa Valorian pero e rechaso ta bin di parti di e defensa Ramir. Bradley ta purba na domina pero Bernet ta yega na tempo e ta entrega e bala na Sprockel. Sprockel ta purba na bai, e ta entreg'el na Beckman, bek pa Sprockel riba e banda robes. Ku oportunidat di krusa, e ta bai krusa den área, pero no tin niun hungador di Vitesse den e área. E rechaso ta bin di Maltovan, e ta kai serka Messidor. Messidor ta biel na banda ku Pandoflet. Pèn pèn! Pandoflet hisa kara wak, e ta opta, e no, e ke krusa, no. Den su defensa e ta opta pa hunga ku Emerenciana. Messidor, Emerenciana, Emerenciana mas dilanti pa Jackson, a laga e bala kore pa Papa, e ta resulta serka bon domina pa Papa ku pechu, e ta lope den area. E portero William. Vitesse tocando bon den nan parti ofensivo. Bradley ta buta bala bon e ta perdele cu Sigreal Bernet hañando Papa. Papa cortico pa Messidor. Messidor ta perde bala cu Herrera. Henry. Henry ta Herrera. Herrera back pa Henry. Henry ta avansa. E ta kita bay riba e pie en banda robes. E bala ta sali na banda na favor di ekipo di Vitesse. Nan ta tocando bon Sirene pero toch bo no sinti den medio campo ta un hansha y se bala busque liye pa Papa of Valerie. Ok, Beckman tin e bala riba e banda drechi, e ta tokele pa Papa, bon buta akinan pero Maltovan ta yega na tempo, pero e ta opta pa bai un un taconcito kak saliele no bon, bringando e bala ku Pempen, bandera bai laira. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru, e bala toka rapidamente, Jimmy Castillo ta bai di atake buscando, no e ta wanta un ratu, awor si ta bin tiro liber un bia mas. A pone handsbal. Vencedor pa Ajax. Otro pitazo, tiro liber pa equipo di Arriba Peru. Nan ta perdi 2-0, nos gano 26 minuut. 26 minuut di wega. 26 minuut di wega. 2 pa Vitesse, 0 pa Arriba Peru. E bala domina pa Bernet, ta lagele pa Emerenciana. Tocando cu Bernet, hañando e hungador Pempen pa Emerenciana. Back pa Pempen, Pempen, mei mei pa Beckman. Beckman ta avansa. E tin ku laga e bala bai, kòrtiku, bon pa Valorian. Valorian ta dominá, e ta entreg'é bèk na Beckman. Beckman buskando Papa, e ta haña Papa den bon. Papa ta kap kita un, Papa pa Valorian, Valorian dilanti kita pa Peter. Peter ta bai den avanse, su pase ta pa Bradley. Koriendo Bradley, koriendo Bernard. Bradley na rande ta drenta den área, ta kuanta un ratu buskando kompañé. Bradley ta toka patras, pa ken? Bala ta yega serka. Ey, muchanan di Vitesse. Ey, si ki aki nan mi daña Bradley, no? Si bo mira bo no tin un ado mas, no? Bira tira numa, no? Ta ki mas bo ta hasi? Delantero bo ta. Kabe un gata Si. pa bo paña chens di hala patras hala rosea. El a bai opta pon un bala te na kasi na mitar di tereno bek. No. Kasi bai den defensa. Si. Ato e pase por poko a kose. Si, si. Ku ta ku e bala ta slow pasa ku un o El a dos hende yega, ta haña el a sla. kap bon, el a drenta den área, el a kap bon, el a bira wak, no ta tin kompañé. Opta pa bo tira riba gol numa no. Ta kere di hopi de laatste temponan hopi delantero no ta hasi uso dje punto y pia nan ya. Sí, ma Ku no un punto y kos. pia wak bo por logra kuné. Dal bo dal den ken ku ta Sí. bai gol, bai Ora bo corner. ta tira e alto riba gol e ta bai kai patras, tur hende ta posiciona bek. Sí. Bernet buscando Sprokel riba e banda robes. Sprokel tocando cu Amers. Amers ta sacar awa que ta Ajax. Ajax meimei hungador ta lora sali for dje hungador ta entregele na Beckman. Beckman ta cambie completamente ma e parti defensivo pa Emerenciana cu ta buscando Pempen riba e banda drechi. Pempen ta trece tranquilidad e pase buscando Valorian. Awor si e pase kita bon. Ta domina pa Valorian. Valorian tocando pa Jackson ta tira lastra bou e bala ta dal den postre. Ay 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 Vitesse ta hay un bon oportunidad. E bala rechasa e ta cay cerca e hungador Anthony. Anthony Papa Isenia tocando kinan pa Hemers. Hemers ta perde bala. E ta resulta cerca Henry. Henry ta burba na bai. E ta toquele cortico cu Herrera. E bala ta el bai laga Herrera. E ta cai cerca Pempen. Pempen ta entreguele na Emerenciana. Emerenciana di Vitesse dilanti dos pa nada pa Burnett. Burnett buscando Sprockel riba e banda robes. E parti izquierda. E ta yega cerca Amers. Amers ta toca kinan cu Ajax. Back pa Amers. Amers ta toquele pa tras. Pa Sprockel. Sprockel ta keda ke bala. Bandera bai laira. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru. Sprockel a drenta un poko fuerte riba e hungador ku ta. Nos a kustumá semper di tin un lijstment kòrtiku nos dilanti. Awe nos tin ku bringa ku no bista. Tiro liber pa Arriba Peru ku ta pèrdí dos pa nada 29 minüt i mei nos tungando di wega. E kruse bala ta bounce sali na e liña final sake di gol na fabor di ekipo di Vitesse. Ku ta dilanti dos pa nada. E narashon ku ta sona te den bo kurason atraves di Bos di Boneiru 94.7 FM Stereo. Akinan bo ta skuch'é ta meskos ku bo ta mir'é i bo ta mir'é ta meskos ku bo ta skuch'é. Anto si bo ke mir'é bo tin ku bai riba nos plataforma, riba nos Facebook page i tambe Facebook page di Bos di Boneiru no. I tambe bo por bai riba YouTube Bos di Boneiru riba YouTube. Sci-Fi Canal 6, Basila Chill, tocando e muchanan di Vitesse Sprokkel, hañando Papa, Papa ke cana bay un poco mas den medio campo, mei mei tereno, e ta perde bala, cerca Anthony e bala yega cerca Castillo, Castillo ta perde bala cu Beckman tocando patras mesora pa Burnett, Burnett filtrando e dilanti, bon pa Amers, coriendo pa yegando e bala Amers, e ta bay den atake, Amers ta sigui move, ta wanta un rato. E ta bira bin buskando kompañia. Awor ki si e ta tok'el patras pa Sprockel. Sprockel ta bira drecha kara, e ta wak, e ta haña Beckman, Beckman kòrtiku pa Papa Isenia, Papa ta kambi'é kompleto pa Pèmpèm. Pon bala butá riba e banda drechi. Pèmpèm ta dominá, e tin ku krusa, e ta bai krusa, e krusa ta bon! Amers no ta yega, pero e bala ta resultá serka Sprockel. Sprockel Sprockel tocando e bala cu Amers ta perdiendo e bala. E ta yega cerca Castillo. Di ariba Peru nan ta perdi dos pa nada. Castillo ta dal e bala dilanti sin direccion. E bala ta sali na banda na favor di ekipo di Vitesse. Bon bala wori buta pa e hungador Pem Peng. El a cruce bon tambe pero Amers no a yega bon na tempo si riba e bala. E dende ta ta mucho tiki hungador di Vitesse so contra di tur esnan di riba Peru. Bon bala e ta haci. Sigrid Burnett den e parti defensivo treciendo un balansa abriendo e bala cu Nathan Emerenciana pa Papa awor cu ta te den e parti defensivo e ta cana bay mei mei tereno e ta drenta circulo central e ta filtra e bala dilanti pa Valorian Valorian entregando e bala na Ajax Ajax buscando Messi door pero e pase di Ajax No ta bon ora ku Harry ta gana e bala, Harry ta but'el dilanti buniendo buscando Bradley ku ta reclama pasobra aynan na berdad e Bradley tin rason. Bradley tin rason pasobra Harry bo tin ku mira ku Bradley no ta dilanti wori anto Bradley ta den un bon posicion pa e ricibi e bala den su pia. E bala ta cerca Ajax, Vitesse de ataque un bia mas, e ta lope bon buscando Valorian, Valorian ta coriendo e ta yega e bala, e ta yeg'e, e ta bay cruza, cruzando e bala, tiro di skina, tiro di skina, Ziggy Caucho. Tur e ora ku Vitesse ta hungando bala ta prome tiro di skina. Sí. Prome. Prome tiro di skina. Prome dje wega tambe to? Sí, ta segun mi ta prome. Sí, prome tiro skina dje wega. Tena di 32 minuut. 32 minuut. Yegando edat dje homber. Yegando edat di e homber. Sigreal a la bai dilanti p'e kabesa. Nos konosé Sigreal Bernat aki un bon kòp doi bala no. Sí, tin un hende ku mi ke senti ku bulo e masha altu. Mira ke Sigreal un kampeonato un biaha na Bonaire tempu ke ta den Uruguayo. Amo sali gol getter di kampeonato mayoria di su golnan ta ku kabes. Sí, e ta tira free kick tambe bon e tempu. Sí, sí, e ta bon den su free kicknan tambe. Tiro di esquina un bia mas pa ekipo di Vitesse dilanti dos pa nada Papa Isenia. Papa Isenia ku su pia robes. E ta harma. E ta cruza. E cruza ta den área e cabezazo di Emerenciana. E bala ta den gol! Vitesse! Esei señor no spera. Nathan sa drenta di tras di tur hungador. E ta cabeza e bala fuera di alcance di eh, portero William de la Rosa. Tres pa Vitesse, cero pa Riba Peru. Un saludo pa tur e peruanonan allá na Peru. Para la familia Inga. Allá. De parte de Henry Inga. Nos a papia di Sigrel, pero nos a lubida otro kab- eh, un otro mas ku ta kòp masha bon ku kabes ei, kual ta Nathan. Nathan, sí. Nathan a pasa di patras di tur hungadornan. Drenta bunita kòp e bala for di alkanse di William. Ayer bate oficial na nomber di James Pablo Kroon aki den stadion Antonio Trinidad Cesar Herrera a kansa. E ta reclama. E ta bisa ke bala ta mester ta den su pia. No pone kore. Pen pen entregando e bala na e Merenciana ke a kabi skor un bunita gol ku kabes. Messi dor tin e bala. E ta tokele patras pa Emerenciana. Emerenciana ta hisa kara buscando compañé. E ta haña Burnett. Burnett pa Ajax. Ajax ta no por domina. Ajax ta flow William. E bala atacando. Bradley corriendo cu Sprockel. Sprockel ta yega e bala. Ta sakele na banda. Burnett ta tene bala den tereno bon. Pero su pase ta kai cerca Anthony di Arriba Peru. Ni un entrada fuerte di Sprockel riba e hungador Bradley ta bira tiro liber na favor di ekipo di Arriba Peru. Y aki nan bo tin tene cuenta cu Bradley su pia links. Sí. Bo tin ku tene kuenta ku Bradley su pia links. Bradley tin un pia links fervelu. Eiderek Gulu mester ta stabil den goli pasobra Bradley tin un pia links fervelu. Un barera di forma di uno, dos, tres homber. P'e ekipo di Vitesse ku ta dilanti Tres pa nada nos hungando 36 minuut. 36 minuut di e prome tempo. Bradley ta kla. E barera bira kuater. E barera bira kuater. E ta kla, Bradley ta bini. E ta dale den barera. Bradley ta bolbe tira den barera. Bradley ta bringa e bala, pero e ta perdele ku Beckman. E ta entreg'el na Papa Isenia. Papa. Oh. El a tendeu, el a tendeu. El a tendeu, el a disidí hasié. El a disidí hasié, Leo. El a skucha nos, el a skucha nos. Bradley a skucha nos. E bala saka duru dilanti, sin direkshon. E ta bounce, e ta lora. E ta yega te serka e portero William de la Rosa. E ta entreg'el na Peter. Peter. Hisando kara. E ta buskando Luis Ortiz. Ortiz ta entrega e bala na Ramirez. Ramirez a dale dilanti. Buscando Erickson cu no por yega e bala. Domina pa Papa Isene. Ta lagele pa Pen Pen. Pantoflet. Hañando Valorian. Valorian awor riba e banda drechi. E ta entregele na Papa. Papa ta lora bay riba su pia robes. E ta filtre. Bon. Domina pa Beckman. Perdiendo e bala kinan cu e hungador Anthony. Tiro liber pa riba Peru ku ta perdi tres pa nada. Pierre. Pierre ta dal e bala dilanti, kabesá pa Pèmpèn, dominá pa Mesidor, Beckman ta rentreg'el na Ajax, Ajax pa Valorian, Mesidor ta risibí, na banda nan taña Nathan, Nathan ta entreg'é na Papa, Papa na rand di e tereno, kaminda ta parti e tereno na dos, e ta kambi'é kompletamente pa Sprockel, ta tene bala bon den tereno, atakando Vitesse riba e banda robes awor, Sprockel ke tu bai ke bala awor, e ta bai buska Amers, Amers, Amers koriendo, tenendo e bala den tereno, e ta logra. E ta kap, e ta warda, e ta entreg'el e bek na Sprockel. Sprockel ta kap, e ta hisa kara meimei mas patras pa Beckman. Beckman den medio kampo ta haña Mesidor. Mesidor tin espasio, e tin ku kambi'é pa Pèmpèn. Pèmpèn ta risibí riba e banda drechi. E tin Papa huntu kuné. E ta purba na bai laga, e ta bai laga e hungador tambe. Cruz e ta bini! Amos! Pa Valoriano! Rechaso di e defensa. E bala dominá. Pa Sprockel, pa Beckman, pa Ajax. Ajax pa Jesus! Beckman ku refri ku hungadó di ariba Peru tur ta bai suela. Dushi futbòl di Boneiru ta! Awo, nos ta bisa Beckman ke hungador ku tur. Beckman a dal den refri. No, no a dal den refri, el a dal den refri. En ta konta, en ta konta komo violensia, no? En ta- No, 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 no. Beckman no a dal den refri, pero el a dal den e refri. Eh, Ajax ke bala. Ajax tocando e bala ku Beckman. Beckman ke tuba ke bala ta tumbele. Tiro liber, tiro liber, tiro liber, tiro liber na favor di ekipo di Vitesse. Vervele tiro liber ki tambe. Nos ban wak ku ta Papa. Papa mes a gana bai ne bala. Nos wak si Papa mes. Tin Sprokkel tambe por aki na ainda. Valorian Sprokkel, Valorian tambe yega cerca ei. Nigel Valorian, Papa ta drecha bala. Papa ta drecha bala. Vitesse tin tres. Ariba Peru tin sero, nos tin 39, 40 minuut di wega. 40 minuut di wega, esaki ta e narashon ku ta sona te den bosan kurason, esun ku ta trese alegria den tur kas. Nos ta mira Valorian, Valorian ta tira! No, no pasó nada, Tio Pepe bala pasa riba e palu horizontal. Saludo pa Tio Pepe. Saludo pa Tio Pepe. Bradley ta domina riba e banda drechi. Bradley tocando, buscando e hungador Anthony ta perde bala. Awor ta Emerenciana. Pa Vitesse na banda pa Pen Pen. No, ta Papa. Papa pa Beckman. Bek pa Papa. Papa ta hisa cara e ta wak. E tin Pen Pen riba e banda drechi. No, e ta bai pa Beckman. Beckman ta kap, warda. Ay, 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 ta drenta fuerte. Nan ta tarda pa hunga e bala. Awor Beckman a haña sla, pero e ta bek riba pia. Pen Pen ta para manera bus, den bus ta warda e bala, e bala un yega. Awor si, Nathan si ta un yele pa Pen Pen. Pen Pen ta toka patras pa Nathan. Pa Paisenia. Pa Sprockel riba e banda robes, Sprockel avansando, Sprockel kortiku pa Ajax, mas dilanti pa Sprockel, Sprockel kortiku pa Amers ta perde bala, e hungador Anthony pero e ta bira saki di banda tog na fabor di ekipo di Vitesse. Si ta Juan Mecanico. Ta manda Juan, segun mi su fam ta Mendoza no. Segun mi ta Juan ki su fam ta Mendoza. El a bai kalentá, ta ken ta bin afó? E parse mi ku si mi si mi tin ku skohe un hungador ku ta bin afó ora ki mi ta kere lo ta Ajax. Ami ta pensa Yonchi. Bo ta pensa Yonchi? Ok. E bala ta serka Pantoflet, alias Pen Pen, tokando patras pa Emerenciana. Vitesse dilanti tres pa nada. Awor ta Papa Isenia den circulo central mas dilanti pa Yonchi. Yonchi Amers buscando Sprockel. Sprockel tocando e bala bunita kinan atacando, drentando, drentando kinan Sprockel ke bala. Sprockel ta bira, e tin cruza. E cruza ta bini pero kita pa Peters. E ta cay cerca Amers. Amers ta purba, ta tene Amers. Tiro liber. Pa Piscina, kòrtiku pa Beckman, Beckman dilanti pa Sprockel, bek pa Beckman ta pèrdè bala, Pieters ta gan'é, e ta rement'é dilanti, bala ku ta bai kai bon pa e hungador Bradley koriendo Bradley, Bradley ta bai pero nan ta hisa Mi tambe bandera. pensé, mi tambe pensé. Juist, pero si e bala ei segun mi no ta offside. Bradley ta tantu mas dilanti ku Singrel mi parecer. No, bo tin wak ora ku e bala sali unda Bradley tabata ta. So el a give, el a give for. Nos no tin VAR. Nos tin, nos no tin VAR. Ora que bala a sali. Pero e ta tokele pa Amir. E bala busca pa Jamie Castigo, pa Peter. Peter cambiando completo, hañando Cesar Herrera riba e banda robes. Den nan mes territorio Cesar. E ta bai dale dilanti. No, mei mei, bon pa Henry cu no por domina. E ta yega cerca e hungador Erickson. Erickson ta entregele na Castillo. Den circulo central, ariba Peru. E abriendo na banda cu Amir Ramirez. Amir tocando back pa Castillo. Castillo buscando kinan e hungador Amir cu ta cruza. Buscando Cesar Herrera perde bala kinan cu Ajax cu ta domine. Ta entregue na Messi Dor. Messi Dor ta dale bon pa Yonchi. Coriendo Yonchi e no ta yega e bala e ta sali na banda. Sigui koucho mi ta bai wak e hugada aworata i trobe. Nos tin nos monitor awoki. Nos ta bai wak e hugada aworata. E bala ta den e parti defensivo di Vitesse. Pantoflet den su banda riba e banda drechi e ta haña e hungador Valorian ku ta buskando Papa Isenia. Papa den area grandi tin Peter riba dje. Peter ta slice aki e bala e ta manda e tiru di skina. E ta manda e tiru di skina. Tiru di skina pa ekipo di Vitesse. Nan ta dilanti tres pa nada ora ku e loshi a yega 44 minuut mas 25 sekondo. Tres pa Vitesse. Sero pa riba Peru. Papa Isenia ku su pia robes. Papa Isenia. Antes nos ta bis'el e jinga laga jinga. Pero nos a komprendé ku su kamiseta 55 ta na kaminda. Nos a komprendé ku Papa Isenia su kamisa 55 ta na kaminda ta filtra bala pa Beckman! Ya, pen pen, no haña e bala bon. Messi ta lanta e bala den aire. Nos ke men Messi dor. Bala domina aki na rechaso di Herrera. Bradley ta e bala. E tin e hungador Sprokel riba dje. Bradley tocando cortico cu Henry. Henry ta avansa. E tin espacio. Move Henry. Henry tin cu kap. E ta kap. E ta sigui bai pa Bradley. Bradley ta domina. Bandera bai laira. E cas, e cas ta bon traha. E cas, e cas ta bon traha. E cas, e cas ta bon traha. Offside. E bala saca domina pa Ajax. Ajax ta avansa. E tin espacio pe bai. E ta sigui avansa. Ajax ta filtra e bala. E ta yega cerca Nigel. Nigel ta bira riba su pia derecha. Tiro! No, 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 no. Nada un pase. El a pasa riba e lata horizontal. Bon atake un bia mas ekipo di Vitesse pero nan no ta kristalis'é den gol. Dilanti tres pa nada asina nan ta. E bala ta serka e hungador Anthony di ariba Peru mas patras pa Ramirez ku ta entreg'el na Henry. Henry Inga pa Peter den parti defensivo. E ta avansa kòrtiku. E ta bai pa Amir riba e banda drechi ku ta dominá. Amir Amir ta tarda, e ta kòrtiku pa e hungador Castillo. Jimmy Castillo, Jimmy ta kita un, Jimmy ta bin entreg'el e meimei pa Peter, kita kinan pa Messi dor, dominá bunita, Messi dor ke bala, Messi dor. Por poko e ta pèrdè e bala, e bala ta resultá serka riba Peru atakando! Anthony su pase ta muchu hanshá. Awor Vite ariba Peru ta ta den un bon posishon ke bala sigui Gaucho. Sí, ariba Peru ta haña e chènsnan, anto e e pelea ta bin ketu bai den nan ku Bradley. Sí. Bradley ta verwagt un ora den pia òf e ta ora e kore nan ta dun'é den pia. Dus Ora ke ora ke para para nan nan ta ta dun'é dun'é pa e kore. largu. Dus semper esei ta e pelea Ku bala bon butá pa Papa Isenia riba e banda drecha, e ta kana bai riba su pia robes, e ta sigui avansá, e ta bai laga Luis, e ta drenta, e tin un lestre bala patras pa Ajax, Ajax ta dal Peter kuné, den gran forma Peter awe den defensa, Valorian ke bala ku tiru, e ta kai serka Luis Ortiz, Ramirez, Rarop e bala dilanti buskando Henry, e ta kopla kende bala pa Castillo, Castillo, Kòrtiku pa kita kinan pa Pèmpèn, Pèmpèn ta bai laga un mas, Pèmpèn ta bai laga di tres bai ku Papang Sensen atras pa Papi Sene, kruse ta bini, e gol, e gol, e gol, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Vi, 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 Vitesse! Kuater pa ekipo di Vitesse na di 45 minuut y algo mas. Bo bisa casi 48. Su wega ta mi ta kere kla. 45 plus. Sí. Vitesse ta bai ariba 4 pa nada den bon hugada di individual di hungador Pempen. Ka kita tres hungador fo'i su kurpa i despues buta e bala riba pia di e hungador ku ta Papa Isenia. Ku trankilidat Papa Isenia ta bira skuif e bala den gol pa asina Vitesse ta riba kuater pa nada. Pitaso final! Final di e promé 45 minüt i si ki coach ta duna bo un relato di loke a sosodé den e promé 45 minüt. Korekto Renny, un partido ku a kuminsá ariba pero a sali kuminsá ku nuebe hungador. Nan a sali kuminsá na di seis minuut ekipo di Vitesse bai riba pa un gol di Valerian. Despues Papi Sene un bia mas ta ta habri awenochi su cuenta personal. Despues e partido a sigui draai, Aruba Peru mientras tanto ta bira e djesun riba veld. Anto nan a cuminsa domina e partido un tiki. Nan a cuminsa domina e partido, nan tabata bataya, nan tabata tin atake, nan e parti final dje un gana nan no ta caba. Hopi bia manera mi a bisa awor nan no ta tin e comunicacion entre nan cu nan atacante Bradley. Cu tin ora Bradley ta sali core bay, nan ta hunga e cortico pay off. Dus Anderson. Dus esei ta e partinan ku ta tin den kuminsamentu ter ku na final di e 45 minuto, promé 45 minuto e di dos golnan a bin kai, kual ta esun di Nathan ku un tremendo gol di kabes ku el a pasa kompletamente baña tur hende. Mi ta kere nan tur ta basilá riba si Gerald Sprockel i otro hungadornan, anto Nathan a pasa djatras bo bisa kòp e bal anto baña De La Rosa ku e no por hasi nada nada ku esaki i na e hungada djawoki ku Papa ta e bala hunga patras riba area penal y ta schuif e leu for di su e alcance di e portero. Asina ki nos yega e final di e prome 45 y nos tambe ta bay mesora studio, nos ta bay cu un break comercial y djis nos ta back pa e otro 45 minuutnan entre ekipo di Vitesse enfrentando ekipo di Aruba Peru. Ok, radio escuchanan, televidentesnan, nos ta bek den Stadion Antonio Trinidad pa trece di dos parti di e encuentro entre Vitesse, e equipo di Arriba Peru. Vitesse dilanti 4-0. Arbitronan a subi tereno, equiponan tambe respectivamente. Vitesse ta subiendo tereno, bo tin Arriba Peru tambe cla pa subi tereno ey. E wega ta 4-0 pa Vitesse. Nos a bay pa e di dos tempo di e partido aki den Stadion Antonio Trinidad. Di mesora tambe nos ke recorda tur hende cu djarason tin wega. Djarason tin un tremendo wega ta bay tuma lugar aki den Stadion Antonio Trinidad. Ta entre ekipo di Real de Rincon, e campeonnan di Boneiru, ta bay enfrenta ekipo di Atletico Flamingo. Wardando pa nos bai ke di dos parti di e partido entre Vitesse y tambe Arriba Peru. Awor ke Vitesse ta bai manda direccion zuid y Arriba Peru ta bai manda direccion noord. Nos wak, ekipo di Arriba Peru no ta tin no tin un hungador riba banki, nan no tin suplente. Nos ta mira tambe si mi wak bon ekipo di Vitesse tambe a subi ku nan diesun hungadornan, no tin kambio. Nan ta komodamente dilanti 4-0. Pitazo y e bala kuminsá drei. Aki den Stadion Antonio Trinidad, den e tereno defendé pa ekipo di Vitesse. Papi Senior ta risibí riba e banda drechi. Meimei tereno buskando Ajax. Ajax ta purba na bai. Ajax ta entregá e bala bèk na Papi Senior. Ta dominá. E ta pone riba su pia robes. E ta bai krusa duru lastra bou den área. Rechasá akinan pa Peter. Bala ku ta Cesar ta dale dilanti. No, e ta pèrdè bala. Esei tabata un hungadó Maltovan. Julian Maltovan. Tiro liber pa ekipo di Arriba Peru. E di dos tempu a kaba di kuminsá. Luis Ortiz di Arriba Peru kambiando e bala pa Ramirez riba e banda drechi pa Peter. Peter ta kana bai, Peter ta sigui bai, e ta laga e bala bai, koriendo kinan ta e hungadó Erickson, e ta lope dilanti pa Bradley ku ta den posishon adelantá. Si e mishi ku e bala ta den posishon adelantá. No, e no ta den posishon di adelantá. E ta kap, e ta purba na hasi algu, e ta dale den kurpa di Pènpèn. Pènpèn ta entregá e bala na Emerenciana bèk pa Pènpèn. No, ta Mesidor, Mesidor. Mesidor esei ta. Mesidor mas dilanti. Akinan Ajax ta risibí. Ajax ta bira bai pa Paisenia. Meimei pa Beckman. Beckman ta dominá. Beckman ta sigui ku Burnett. Burnett ta subi. E tin espasio. E ta sigui bai. E ta kloké pa Beckman. Beckman mirando den su banda. E ta hañando e hungador ku ta Isenia. Riba su pia robes. Meimei pa Ajax ta lant'é den laira. Rechaso ta bin de defensa. Luis Ortiz. Arbitro ta para e wega un ratu pasobra e hungador Beckman nos no sa kiko a pas'é. E kere laña krami karchi ta kai pa ken. Karchi nan ta mustra karchi den direkshon di Pantoflek. Aha, ok. Beckman tin un slap di prome tempo. Nos a mira. Vitesse, pen pen. E prome karchi el e partido a kai, el a kai pa Panduflet Pen Pen di hugada ku ta anterior kaminda el a drenta un tiki, el a drenta di parti patras di Peter. Pero e ku a pasa bai Bai. te bin Te bolbe para. bolbe bai. Te ora ku e hugada kaba e arbitro a bin dun'el e karchi. Atendiendo di Beckman. Nos no sa ke a pasa Beckman. E e tin sla na su enkel, pero den Ma halftime. mira si ku um, Vitesse a manera hasi un kambio riba tereno mes. Pen Pen a bin hunga parse mi den e parti uh, posishon number 6. Ok. Si, anto Messi dor a bai riba e banda drechi komo defensa. Sem Sí, Shona, nos ta den temporada di april, temporada di, di luna di Dia di Rincon. A bene nan di Rene, mo bin un sombrero, a mi sombrero aquí. Un sombrero pa indica cu nos ta den luna di Dia di Rincon. Anto, Nos cameraman a tin un shot riba nos ey, trankil. Así que kora wak bo sombrero, bo mane? Un sombrero cabana, bo sa no? Nos ta den luna di dia di Rincon. Ta bai tin cambio, ta bai cambio, today ta subi, ta Sí. drenta. Chulululu today. Chulululu today ta drenta na lugar di Beckman. Y e wega ta bai sigui. E bala ta cerca Sprockel. Burnett den parti central. E ta entrega na Todey. Ta lanta e bala mucho duro. E bala ta lora bai sali na e linea final. Of na banda mas ta mion bisa. Saki di banda pa riba Peru. Bala saka akinan domina pa Herrera, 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 Herrera ta perde bala, Todey ta bai, Todey su ta tocando na banda cu Papa Isenia, Papa ta kap, Papa ta tokele patras, e ta haña Messi dor, Messi pa Nathan, Nathan den su banda, e ta haña Pen Pen, awor hungando posicion number 6 pa ekipo di Vitesse, tocando dilanti kinan pa Valorian, Valorian ta lastr'é bon den filtrando e bala pero muchu larga e ta yega cerca William de la Rosa. Dominá Ortiz, mas ta mas pa Castillo, Castillo e ta hañando e hungador cu ta Henry cu ta perde bala, atacando Amers e ta cruza, un tiro! E ta mas bien un tiro cu ta sali na e liña final. E ta bira saque di gol pa riba Peru cu ta perdi cuater. Nan hay un hungador mai. A parece un hungador mai. Sí, Chito, Chito. Chito. Sí, esaki ta Chito, Multavan. Esaki ta ruman di e otro Multavan tambe ke yega lat. Nan tin ku wak e orario, nan oloshi segun mi ta ne orario di Peru segun mi, bo sa? No, pero nan tres hende a pasa si. Por ta la pasa ku su ruman riba vèlt kaba, to? Sí, sí. Nan a pasa unu na bank e ta ta. Ah, ok. Tres un hende a pasa. No, no, pero Chito ta wela yega si. Si? Si, si, si. No, anto resi ta ora di Peru mes tin. Si, si, nan tin ora di Peru. Ta ora di Peru Ora di Peru nan ta nan ta nan tin. Awor ki lo awor ki tin shetor na e ban di Peru na e, bo comprende? Shetor seis ora. Bai wak bo ta wak, wak bo, wak. Si, bala ta mane. Wak, wak bo ta sa. E region. Cambio den ekipo di Anthony ta bai baha pa ekipo di Arriba Peru. Anthony o Bradley? Bradley ta dje shete. No, Anthony ta baha seis. Number seis tin ku baha. Ta nan ta bole wak den plania. Ta ken ta e hungador ku nan tin ku bai baha? De kere nan ta bai baha Bradley si. No, esun aki, e number ocho aki. Number ocho. El ta kokochá. Ta Eric, Erickson, no, Erickson no hasi nada. Henter e wega Erickson no hasi nada. Fe henter e wega ta tabata kokochá. Na no mishi kuné mes e ta ta kokochá, mi ta ta mir'é. E atakando Vitesse, Nathan Merenciana, e ta bai tira di, no, e ta cruza buscando Ajax bon riba e banda robes. Ajax ta lope, ta dale den curpa di Anthony cu ta rementa e bala manda dilanti. E ta bounce yega cerca Messidor. Messidor ta domina. Messidor mas patras pa Nathan. E Merenciana hañando E hungador Burnett. Burnett bek pa Nathan, tocando den parti defensivo. Nathan cruzando, drentando territorio di Arriba Peru. E ta lastrele riba e banda drechi. E ta haña Papa Isenia cu ta cana bay dilanti. E ta bon pa Ajax. Ajax tin cu laga e bala bay. E ta hinca den buraco, pero Papa no a sigui core. E bala ta sali den linea final. Awe Ajax ta Nos no ta mira e Ajax cu nos a custuma mira, no? Sí, sí. Paso e nan la tene, si papa sigui kore ta bira offside. Sí. Automaticamente ta bira offside ora nan. E bala ta sigui draai cerca Amir, Amir nan ta tene Amir, e por costa Amers un kaarchi. Claro e ta un kaarchi, si no di no. Si no di, Amers ta un kaarchi. Oh, el a ñele? Sí. Sí, e tin e ta ñe. Kaarchi pa Vitesse. Vitesse. Dos kaarchi, bo ta di gana cuater pa nada. Ta den parti defensivo di Ariba Peru e bala ta, bo no bai busca un karchi sini. E bala ta serka Castillo. E ta entregele na e hungador ta Maltafan. E ta perde bala ku Messi door. Messi door pa Todey. Abriendo na banda ku Papa riba e banda derecha atakando Vitesse. Vitesse va pa Isenia riba su pia robes. E ta cruza. Domina ku pechu. Ajax ta tira! Dal Valorian ke balon. JB. Eime, eime. Bala dal Valorian e bala den cabeza. Valorian su cabeza duro. Nigel Valoriano. Pero Liber cobra mesora Ramirez. Amir Ramirez. Amir ta back equipo de Arriba Peru. Bon bala di Anthony Boneno dilanti pero ta perdi e bala kinan ku Pen Pen en Sprokel awor. Sprokel. Tin ku laga e bala bai. No, tocando bon patras pa Messi door den circulo central. Messi ta bai riba e banda drechi. No, e ta lope dilanti buscando kinan Todey. Todey ta purba na domina coriendo Ajax. Ajax ta tira na banda! Bon oportunidad pa equipo di Vitesse. Nos tungando 54 minuut. Nos tungando 54 minuut 4 pa Vitesse, 0 pa equipo di Arriba Peru. A ver si no su dia verdad. E bala ta cerca Messi door pa Todey. Todey ta buta e bala abou. Nan ta pidi handsbal pero arbitro ta bisa no tin nada. E toke pa Papa. Papa ta purba sali bon for djongador Moldovan. E ta keda ku e bala. E ta kana drenta den area. Papa ta bai krusa ku su pia drechi. Lastra Valorian. E bala ta den gol! E bala, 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 e bala ta den gol! Vitesse! 5 pa Vitesse, 0 pa Riba Peru. E siki koucho, bo sa kiko no? Bo ta mira ora ku Vitesse ku e bala tok'é, kana bai na liña ta hunga e terugpase, bo ta yega mas fácil n'e gol ku e ora ku nan ta purba hanshá, dale pa kore. Pase largu. Pase largu, si. Pasobra bo nan no tin e hungadónan di ku ta e hungadó di kore di speed. Bo duna nan den Sí, nan pia paso hunga kuné. bo mira Nigel mes, bo mira Nigel wak ku Nigel tin un toren su dilanti. E bala ta cerca Nigel. Nigel brincando bala. Perdele cu Peters. Pero e dal na, e bala dal na su man. E bala dal na su man. E ta bira hands bal na favor di Arriba Peru cu ta perdi 5 pa nada. Henry Inga. E ta tokele dilanti pa Chito. Chito Moltavan. Chito Ferfelu. Chito semper bai Ferfelu. Chito. Chito. Chito ta bringa e bala kinan cu Sprocket. Sprocket ta gana e bala. E ta tokele cortico pa Burnett. Burnett ta lora. Burnett ta kap bira bai riba su pia drecha. E ta keda cu e bala. Chito ta bringando. E bala arbitro ta pita tiro liber na fabor di Vitesse. Chito ta wene di edat. Kon bla, Chito nan ki ta basta grandi kaba. Chito nan ki mon un bala ku nan ora ku nos ta mas yong, bo comprende? Nos a hunga huntu, no? Tempu ku Ariba Peru tabata ta un dje Ariba Peru a yega kaba kampeonato komo number seis, pero e temporada ainda tin buelta di seis. Nos a keda nèt kòrtiku ku gosi ta tin buelta di seis. Lo ta den. Nan lo ta ta den vuelta di seis e tempo. Bon team equipo di Arriba Peru ta tin e tempo ei. Chito nan aki. Yong yong coriendo amo. Ferfelu semper. E bala ta cerca Gulu cu no ta tin masha trabou awe. E ta dal e bala dilanti. Drentando Cesar Herrera ta domina tocando kinan cu Luis Ortiz. Luis ta tira di distancia te den man di e portero Gulu. Ta laga e bala sigui lora. E ta tokele cu Sprockel. Sprockel ta avansa. E ta buscando Amers. Aki na Anthony a gana e bala. E ta entregele na Chito. Chito tocando cu Henry. Henry no por yega e bala. Domina pa Messi Dore. E ta entregele na Gulu. E portero ta domina trankil pasobra e no tin nada na di presion riba dje. Bek pa Messidor riba e banda drechi, abriendo mas na banda pero e pase di Messidor ta sali na banda. Sake di banda pa ekipo di Arriba Peru. Bisa nos kon bo ta e narashon. E narashon ku ta sona te den bo kurason atraves di Bos di Boneiru. Bala ta bounce den e. Area grandi, rechaso di Messidor. Messidor ta ansha. Ora ku Sprockel ta laga e bala bons, e ta keda kuné. E ta ponele bou, tokando bon pa Yonchi. Yonchi Amers, e tin Amir riba dje, dos hungador riba dje. Yonchi trahando ku e bala. Yonchi ta dale dilanti. Kinana nos ta haña Ajax. Ajax pa Yonchi. Atakando ekipo di Vitesse. Yonchi ta sigui avansa. Yonchi ta sigui bai. Yonchi tin ku kana bai meimei. Yonchi ta drenta den area. Yonchi ta krusa e bala. Lastra kòrtiku kita pa Castillo. For di e promé instante, Yonchi mester a kue e liña diagonal pa e bai. En por ke ta kore na kanta e liña bai pa riba? Manera tin un hende. Manera tin un hende, pero e nada kòrta un kòrta, buska modo di pasa dilanti. Defensa pas'é bashaba abou, ta brik'é. El a keda kore nèt el riba liña. Riba Peru, un pase largu buskando Anthony, muchu largu, e ta yega te serka Gulu. E ta laga e bala pa Burnett den parti defensa. E ultimo homber ta entreg'el na Emerenciana, autor di un dje golnan di Vitesse. Si Vitesse tin sinku, Ariba Peru tin sero. E cambio ta pa Yonchi, awor den area, Yonchi cruzando, lastra akinan, bon pa Ajax, Ajax ta tira! Ay, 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 ay. Tiro di skina, no ta Ajax su dia. No ta Ajax, Ajax akinan. Awe no ta Ajax su dia. Otro tiro di skina atrobe. Tiro di skina pa ekipo di Vitesse gana sin kuma nada cruce den area grandi. Cabezazo kinan ta di e hungador Burnett ta sali na e linea final. Saque di gol. E bala Cartico saca Luis Ortiz ke bala pa riba Peru. E ta la bai dale duro dilanti buscando Chito. Chito ta dia ku Chito ta mayon e ta kore hopi. Awor ke Chito nan ke mester ami me tin 54 aña ke men Chito Chito mester ta den su 40 y pico ne ainda. Un tiro di distancia e bala ta den gol di Papa Isenia. Gol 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 Papa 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 Isenia ta score gol. Pase partido 6 pa nada pa riba Peru. Un tiro duro di distancia tene abou di Papa Isenia. Na di 60 minuut haci e partido 6 pa nada pa ekipo di Vitesse. Dos gol di Papa Isenia, dos di Valor, uno di Nathan, anto e otro Dominando Herrera na banda. Riba banda robes. E ta dale un tiki dilanti. Ki wala aki nan pa Papa Isenia. Papa ta kap lora bij. Riba banda derecha. E ta sigui avansa. E ta de un rato cruzando, drentando territorio di Ariba Peru. No, e ta toke meimei. Den circulo central. Bon pen pen ku ta lag'e pa Bernat ku ta kana bai. Bernat tin ke bala bun den buraku koriendo Ajax no ta bai yega e bal. E rechaso di William ta bini, ta kai serka Sprockel. Sprockel ta purba na bai laga Anthony, e ta lag'el pa Yonchi. Yonchi ta bai krusa. E krusa di Yonchi ta muchu largu. Bon si, si tabata tin un hungador ku lo ta bin di e parti parti drechi. Sake di banda na fabor di ekipo di Ariba Peru perdi seis pa nada. E golnan di Vitesse tres di Papa, Papa ku hat-trick awe. Valorian ku dos riba su nomber i Nathan tin uno. Valorian ke bala. Valorian ta pone bala bon pa Papa. Papa ta schuif e bala, e portero ta traga e bala, Papa ta domina, Papa ta saca na wa, Papa ta caba, ta bai duna. No, Papa ta tasi dushi pa Valorian, pa Valorian. E to e bala, e to e bala, e to e bala, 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 e bala ta den gol! Nigel Valorian tambe ta nota su hat-trick awe pa ekipo di Vitesse. Shete pa ekipo di Vitesse na di 62 minuut. Nigel ta hasi e partido shete pa nada pa ekipo di Vitesse. Nigel riba un bon pia den campeonato di Boneiro. Sigui Gaucho. Sí, el a kuminsá ku no no tin mihó ku ku number nuebe yega promé wega hat-trick. Dus e kos interesante no. Anto el e ku e balenan entrega na papa, papa bai purba tira e bala dal kai, papa ta hisa kara mir'é ta bin djatrás dun'el el a gele dun'el su hat-trick djawe nochi. Korekto. Chito! Chito ta bai purba na bai laga Nathan. Chito! Ku Nathan. Sake di banda pa riba Peru. Cambio. Cambio ta bini pa Yonchi Amos. Yonchi ta sali. Mendoza ta drenta. Juan, Juan Mendoza. Juan Mendoza ta drenta. Na di 63 minuut i mei. E bala ta cerca jugador Peter. E bala domina pa Ajax. Ajax ta dale dilanti. Ajax pa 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 pombia mas riba su pia robes e ta avansa cambiando e bala bon buscando Mendoza ta domina Mendoza su toke bunita pa pa Pen Pen ta tira e portero ta traga e bala drentando kinan ta Valoria e bala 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 ta den gol. Nigel! Nigel! Esaki no ta Nigel Coffee, esaki ta Nigel Valorian! Kuater gol den su promé partido pa ekipo di Vitesse. Práktikamente warda bo kulpa pasobra aun bo bira goalgetter awe so. Ya e tin kuater anochi. Ya e tin kuater gol riba su nomber den un partido. Na di 64 minuut, Nigel tene cuenta cu ne. Se wega aki sigui asina aki, Nigel ta bira goalgetter di campeonato den un partido. E ta pone mi corda tempo cu papa score shete ne, yo ta shete gol. Sí, tambe contra riba Peru to? Sí, sí, sí. Den, no, den Flamingo contra, mi sa ta contra ken e dia ei. Juventus. Contra Juventus, sí. Messi dor ta domina riba e banda drechi. Nos ta hungando 65 minuut di wega. Todey tocando e bala, ta tumba Ajax. Tiro liber pa Vitesse buscando mas gol. E bala cambia mesora pa Mendoza. Ta domina riba e banda drechi. E tin sacar wak. E ta glastra e bala bunita. Bou! E bala ta sigui cai cerca pa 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 pa! Ajax ta kop! Di kita akinan pa Castillo. Castillo ta dal e bala dilanti. Arbitro ta pita tiro liber. Tiro liber pa riba Peru. Wak, den campeonato no, si ki caucho mi ta bisa bo, den un campeonato di cop, caminda tin competencia no, bo tin cu train pa bo bin hunga bala. Bo no por sali bo cas bin hunga bala. Bin basila. Bo a comprende? Si no bo tin cu basila djasabra. Ora bo cabi tra, basila djasabra. Luis Ortiz entregando e bala na Henry, mas patras pa Castillo. Castillo ta dal e bala duro dilanti buscando Anthony pero Burnett ta kop. E ta laga e bala pa Sprockel, cortico kita akinan pa Henry. Henry inga pa Chito, Chito ta perde e bala ora cu Mendoza ta gana e bala. Akinan bo ta haña Nathan ta sali bon for di Anthony entregando e bala na Mendoza. Mendoza ta kap lora bira e ta haña Todey den su banda mesora pa Todey. Todey tin Messidor. Messi dor riba e banda drechi, mas dilanti pa Papa Isenia, kòrtiku mei mei tereno, su pase kitá pa Castillo. Castillo ta dominá, e ta bira kara, e ta wak. E ta buska e hungador ku ta Moltavan, mei mei patras, e ta hañando Luis Ortiz, entregando e bal un poko dilanti. Akinan Todey ta bringando e bal, e ta dale den kurpa di Chit Herrera. Esaki ta Herrera, Cesar Herrera ta perdiendo e bala, pero Castillo ta gan'é. Riba Peru purbando na haciendo algo. Na ya Peter ka bini den parti den parti un tiro di distancia! Alto largo y leu di Peter. Peter a sali fe den defensa, awor e ta mas den e parti medio campo. Nos masha ora nos no ta mirando Bradley den wega, e ta ei? E ta ei, e ta ei si. E ta ei si? E ta ei si. Ok. Mendoza ke bala. E ta tokele patras. E ta yega serka Burnett. E ta haña Nathan. Saliendo awor riba e banda drechi ku Messidor. Messidor dilanti pa Papa. Papa ta dominá. E tin ku lag'el e bai patras pa Nathan. Emerenciana tokando pa Gulu. Kulu ta dominá den área grandi, e ta kambi'é pa Sprockel. Sprockel tin espasio, e ta sigui move. E ta avansá, e ta dal e den man di e hungador Anthony, e ta bira saki di banda. Esei nos ta yama un aangesloten bal. Esei si ta un dal e bala den hungador su man. E no ta bira handsbal. Mendoza ta dominá. Mendoza saki di banda. Saki di banda pa Vitesse. Nan ta gana ocho. Nigel ta gana e bala, Nigel ta bai den atake, ta yega, ta drenta den area, Nigel, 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 filtrando e bala. E bala rechasá pa e defensa. E ta kai awor serka Bradley ku ratu no a mishi ku un bala, awor ta pa Peter. Peter ta lora bai, Nathan ta pusha Peter, arbitro no ta pita. Awor ta Pempen, Pempen pa Todey, no, ta lag'é pa Papa, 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 to mientras tanto Peter a kai sinta abou. Nos ta haña Todey ke bala, Todey tin ku laga e bala bai, Todey tin ku laga e bala bai, ta purba sali fe djongadó Todey, Todey ta pèrdè bala. Todey ta pèrdè bala, arbitro ta pita, paso Peter a keda sinta abou. Sí, el a dal ku Nathan, el a tene su man. E arbitro no a pita. Joffrey tin ke puntra mi soro, bisa mi, yama nan of kiko of lanta pa nos sigui. Ya nos hungando ya kaba seis ocho, yegando seis nuebe no, un rabo riba abou. E rabo ta riba, e rabo ta abou. Bosan konosé e sifra ei. Rabo riba, rabo abou. I djarason e partidonan ta sigui. Djarason nos ta ekipo di Flamingo, Atletico Flamingo ta enfrenta ekipo di Real Rincon. Esei tambe claramente Bos di Boneiru ta recibe pa abo paso ta un ranca. Te final. Nos ta na minuut. A rabo ta riba, e rabo ta abou. 69 minuut, e number magico. E number mágiko, tantu pa hende hòmber komo hende muhé. Hugada di fair play. E partido ta bai kontinuá ora ku Vitesse ta dilanti ocho pa nada. Djadumingu, djadumingu Real Rincon. No, djarason. Djarason, djarason, djarason. Awe ta djadumingu. Awe ta djadumingu, bèrda? E ene na ene na ta ku radio den stadion aki. Ene na tin radio den stadion. Djarason, djarason. Real Rincon kontra Candela den Pipa y Ron Rosario. Karel Domacassé. Max Sumter. Atacando Bradley. Bradley ta corriendo. Tereno a caba Bradley. Saca di banda. Saca di banda Jeffrey. Jeff Messidor. As pa tras pa Nathan. Nathan ta cambié completo. Pa Sprockel. Ta pone bala bou. E tin espacio pe move. Taña Ajax den su banda riba e banda robes e parti izquierda avanzando Ajax e ta wanta un ratu. E ta djis wanta un ratu e ta filtra e bala meme tereno pa Valorian. Nigel Valorian ku kuater gol riba su nomber ta buskando Papa Isenia. Papa ta bai. Papa, Papa riba su pia robes e ta drenta dentro den area. E tin ku kap. Papa ta cruza, pero e bala ta resulta riba e banda drechi di Arriba Peru. Awor, Todey ta gana e bala, ta lag'é pa Valorian. Nigel ta tira di distancia! De postre! Bala ta gol segun mi hombo. Atacando! E bala ta gol. No, offside. Um, di Ajax. Di Ajax ta. E bal e dal straño den e pal di gol, bo ri esi no? Sí. Kisas, ya, no sa si nos camaranan lo por kue mas mihó. Ma hoy ta un camara mester wak e cos ei. E bal ei, e manera ke el a dal ei. Of mester tin e tecnologia, sa si e bal Sí. tecnologia, Sí, referee sí, ku horloge ta e bis'é. mester tin e chip den dje. Sí. Awor si Entre tin to, entre tanto, ariba Peru ke bala den nan poder den parti defensivo. E toke ta abriendo na banda kinan pa Emir Ramirez. Su pase dilanti cabeza pa Pempen. Buscando e bala Todey. Ta cay cerca na Valorian. Valorian ke toke den area pa buscando Ajax. Pero ta yega cerca De La Rosa. De La Rosa. De La Rosa pa Almir. Amir Ramirez ta bay dale duro dilanti. Buscando Peter. Peter ta laga e bala core. Kidao cu Peter. Pero yegando prome ta Nigel. Esaki ta no, Nathan, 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 Nathan ta tene bala den tereno, no, el a sali na banda. Sake di banda pa ekipo di Ariba Peru buskando tòg e gol di honor. Number kas. E number kas. E gol di kòrta ventaha. Ocho pa Vitesse. Ocho pa Vitesse. Chito ta risibi e bala. Den su banda tin Anthony. E ta perde bala ku Mendoza. Mendoza ta kore, Chito ta kore. Mendoza ta kore, Chito ta kore. Mendoza ta kore, Chito ta kore. Nan ta tumba Mendoza. Arbitro no ta pita. Mendoza, nan ta bolbe dal Mendoza ke bala. Koriendo Mendoza, Amir! Arbitro a pita bo si? Ke arbitro a pita? Tiro liber pa Amir. Liber pa Amir, ariba Peru. E bala saka rapidamente. E ta yega serka e hungador Henry. Henry buscando Peter. Peter ta domina, e ta purba na bai laga Nathan. Nathan ta keda ke bala. Arbitro no ta pita ora ku Nathan a pusha Peter. E bala ta serka Messidor. Messidor mas dilanti. E ta laga e bala sigui kore. Valorian a bai un hugada di strategia awor, pero e hugadornan di ariba Peru a kompronde hugada fei trempan. Nathan ta gana e bala den sirkulo sentral pa ekipo di Vitesse tokando ku Todey. Todey ta lastra e bala dilanti rechasa pa Almir. E ta kai serka Henry. Henry ta lant'é den laira. Peter ta bai buska e bala. E ta purba na dominá. E ta dominá. E bala ta den man di Sprockel. E ta dal e man di Sprockel. Esaki ta bira handsbal na fabor di ekipo di Arriba Peru ku ta pèrdí ocho pa nada. Djarason rumannan, djarason! Kandela den pipa kontra e kampionnan di Boneiru. Real Rincon, Flamingo kontra Real Rincon. E bala Pita ta bai suela, no tin nada. Aki nan Chito ta keda ke bala. Chito e tin pen pen riba e Sprokel. Sake di banda. Sake di banda. Pariba Peru nos ta hungando 74 minuut, ocho pa nada pa Vitesse. Henry e ta bai saka e bala den area grandi. E bala kabesa. E ta bon pa Peter! Ai ai ai, bon oportunidad. Peter ta lanta e bala riba e pali gol. Mi ta kere Nailo pensa di defensa ta tal a rechas'é es. Nathan. E bala ta serka Messidor. E ta sali bon for di Bradley. E ben mei tereno serka Todey. Pa Burnett mas dilanti domina. Ta e hungador Pen Pen. E pase bon pa Mendoza. Mendoza ta domina. E ta filtre mesora pa Ajax. Drentando Ajax. E portero ta sali. Nan ta tumba Ajax. Arbitro no ta pita. No tin nada. E bala ta yega te serka Moltavan. Esaki ta Julian Moltafan ta subiendo ku trankilidat den e su tereno. E ta entrega e bala na Luis Ortiz. Ortiz ta avansa ku su pia robes. E ta wanta un rato. E ta bai riba e banda robes. No, e no ta pasa e bala ainda. Awor si e ta pas'el pa Jimmy Castillo ku ta bin mei mei buskando Henry. Pero Henry no por domina. E ta yega serka Mendoza. Vitesse den plan di atake un bia mas. E ta filtra e bala buskando kinan Sprokel riba e banda robes. Sprokel ta domina. Tokando patras, bala kita akinan pa Anthony. Anthony ta entreg'el awor na Henry. Henry hañando, buskando kompañé. E no ta entregá e bala, e ta bai patras pa Amir, buskando Castillo. Castillo ta avansá, tin espasio. Kuater kontra tres di ariba Peru. Avansando Castillo ta lag'é pa Peter. Peter ta bai patras den sirkulo sentral, e ta lora. E ta hañando Henry riba e banda drechi. Atakando ekipo di ariba Peru, nan ta bai buska e gol. E krusa ta bini! Kabesaso di Nathan. Mesidor ta dominá. Messi dor ta sali, e ta entreg'el na Pem Peng. Pem Peng pantofleat pa Sprockel. Sprockel ta dale pa Mendoza. Mendoza ta domina ku su pia drechi, su pia robes. E ta buta e bala abou, e ta bai meimei tereno, e ta yega serka Ajax. Ajax ta sigui avansa, e ta haña Valorian. Nigel Valorian ta bai di atake pa Ajax, no pa Messi dor. Messi dor den area, ta lastr'el atras pa Papi Sena, ta laga e bala kore, tiro! E bala! E bala, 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 ta den gol! Nigel! Valoriano un bia mas ku su di Kuantu esaki ta? Di seis! Di sinku, di sinku. Di sinku? Di sinku. Di sinku gol di Nigel! E di nuebe di Vitesse! Ai ai ai! Den promé wega na Boneiru, Nigel ke men mañan korantnan na Kòrsou ta ku nòmber di Nigel riba pantaya grandi, promé página. Nigel Vadorian! Despues ku kampionato di Kòrsou ta pará pa kasi un aña i piku, Nigel ta sintié kontentu awenochi pa promé bia den historia, sinku gol riba su nòmber riba suela di Boneiru, hungando den un kampionato di Boneiru. E bala ta serka e muchanan di Peru den sirkulo sentral, e bala kabesá, Herrera ta buta e bòi ta lag'é pa Moltavan, Moltavan ta dal e bala dilanti, kabesá pa Pènpèn, dominá pa Castillo, Castillo ta abri e bala na banda ku Amir, ariba Peru no ta entregá, e bala ta serka Henry Inga, Inga tokando ku Jimmy Castillo abriendo un poko mas riba e banda robes pa Moltavan bek pa Castillo, Castillo mei mei tereno e ta haña Cesar Herrera, Cesar Herrera avansando hisando kara e ta wak e ta toke bala ku Beatley bek pa Herrera, Herrera ta dal todey ke bala e ta resulta serka Anthony, Anthony ta entrega e bala na Amir tokando tòg ariba Peru ku Luis Ortiz, Ortiz ta hisando kara e ta buskando kompañé e no ta haña un kompañé ta opta bek pa bai pa Ramirez den e parti defensivo riba e banda drechi ku ta bai krusa. E cruce ta bin cay cerca e hungador Papa Isenia. Papa avanzando, drentando territorio di ariba Peru. Vitesse ta bay busca mas gol. Papa ke bala riba su pia robes. E ta cruce, e ta haña e hungador Sprockel. Sprockel ta den posicion adelanta e cas. E cas ta bon traha. Esaki ta bos di Boneiru. Esaki ta e narashon ku ta sona ta den bosnan kurason. E narashon ku ta trese ambiente i alegria den tur kas, tantu na Boneiru, tantu na Aruba, tantu na Kòrsou i no papia mes di e parti mundial. Ora e hungador Henry tin e bala, Henry ta entrega e bala dilanti mas pa Luis Ortiz buskando Anthony bèk pa Henry, Henry kòrtiku pa Bradley, Bradley ta avansá riba e banda drechi, Bradley ta sigui bai, Bradley ta kap, Bradley ta klap, Bradley mas patras pa Henry, Henry bèk pa Bradley, Bradley ta bon, e ta bira ta bai, e tin ku krusa, no, e ta wanta un ratu, e ta purba na bai laga Bernard, Bernard ta hinkapia ta gana e bala, koriendo Bernard ke bala, e ta tok'el e dilanti kinan pa Sprockel ku ta bai di atake, Sprockel ta bai laga Amir, saliendo William, koriendo William, William, William ta dominá, e ta saka e bala na banda, inteligente di William. Hopi inteligente. Loke ta confiesa di William e pechi ki tin bisti. Pechi den gol. No, no, nan ta hasié normal, pero tin solo. Den casa aki no tin solo pa E bala ta cerca, Amador Risenia ta tira, e portero ta traga e bala, Jax no ta domina. Ariba Peru, ke bala den nan poder, Chito ta e bala, Chito ta buscando compañé, e taña Peter. Peter ta perde e bala cu Todey. Todey ta lopi un tiki, pero Peter ta hinca pia ta keda cu e bala. Peter ta bay den atake pa ekipo di Ariba Peru. Peter ta hinca e bala den buracu bon pa Chito. Chito ta core, pero es Peter bay laga Chito. Chito ta yega e bala. Chito cu Mesidor. E ta sali for di Mesidor, e tiro ta bini na banda. Bo ta mira kico a bisa bo di Chito? Un hòmber di kuarenta i piku aña ta bai laga un mesidor. Amo. Nuebe pa ekipo di Vitesse. Vitesse ta bai buska kuantu nos ta gana ochenta minüt. E koki por bira un ko. Valorian. Nigel Valorian ta lope bala dilanti. Bon pa Sprockel. E ta sali na banda. E ta sali na banda. E ta sali na banda. Un saludo pa Monchi, Daryl y Tom, Rofina. Daryl Dorotal, Monchi, Rofina y tambe Tom. Tremendo partido ayera di e 50 plus, 60 plus nan. Tanto di Kòrsou komo ekiponan di Boneiru, Champs y tambe ekipo Deportivo. Tiro liber, e ekipo di Ariba Peru. Tiro liber pa ekipo di Peru ku ta pèrdí nuebe pa nada. Anto, djadumingu, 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 bo mira Reni, bo pega ku bo djadumingu, ta djadumingu, ta djarason, djarason, djarason. Siki, siki, no kontagiá ku mi palabra no. Djarason, Real Rincon ta enfrentá. Saludo pa Rayo Marta tambe, pronto boso ta tende su bos atrobe. E bala ta serka Ramir. Ariba Peru ta bai buska un gol tog. Nan ta tarda un poko ke bala. Dei como no ta duna Bradley bala. Awor si bo ta duna Bradley. Bradley ta toka el bon den pa Anthony. Di atakando Bradley. Bradley den posishon adelanta. E kas e kas ta bon traha di parti di e defensa di ekipo di. Vitesse. Messidor ta sali ku e bala riba e banda drechi, mas dilanti, meimei tereno, Ajax ta risibí, Ajax ta pone papa na kareda, pero Ajax no ta su dia awe. Awe no ta Ajax su dia, shonnan. Ya, tur dia un ta e mesun dia tampoko, Siki Koucho. Ta un dia duru, ta un dia suave. Anto esun ku ta duru, ta dura asina tantu. Anto esei ta durando pa riba biro aki. Riba Peru, sake di banda. Ariba Peru. Bala ta bons kai serka Henry. E ta tokele pa tras pa Luis Ortiz. Luis ta tokele mas na banda pa Amir. Amir ta dominá, e ta dale dilanti buskando kinan Peter ta dominá. E ta hisa kara, e ta toke kòrtiku pa Anthony, pa Chito, bèk pa Peter. Peter ta poniendo Bradley na kareda. Bradley ke bala, e ta krus'el e bunita buskando Chito, rechasando e bala. Bala ta bin bon sali na banda. E ta bons na banda. Saka di banda ku Bradley mes ta bai saka. E bala saka dominá pa Luis Ortiz. Ortiz ta lora meimei dos hungadó. Luis Ortiz ta bai sali meimei dos hungadó. E takoncito di Peter no ta bai bon. E ta yega Amir ta keda ku e bala tòg pa ariba Peru. E bala toká pa Jimmy Castillo. Jimmy isando kara. Jimmy buskando e banda drechi. E ta haña Bradley. Bradley, ban wak ki Bradley ta hasi. Bradley ta bai ku su pia robes, e ta bai krusa. E krusa ta bini area! Kita di kabes pa Nathan. Riru di Cesar Herrera ta kompletamente desviá. Ta bira sake di gol na fabor di ekipo di Vitesse ku ta dilanti nuebe pa nada. Nos tin 84 minüt. Bo ta kere ku Vitesse ta hasi e wega aki dies? Por, ainda trempan asi. Por. Vitesse drechando na averahe di gol. Nathan, Messidor, Messidor pa Nathan. Vitesse den parti defensivo ku Nathan Emerenciana. Nathan bek pa Messidor. Messidor dilanti e tribuna principal. E ta dale duro dilanti. E ta poniendo Sprockel den e parti ofensivo awor. Sprockel. E Bugatti ta Bugatti karchi. Bugatti karchi e Bugatti ta. Paso e, Kiko e, e lo? keeper, huh? Kiko lo e karcha? Eigenlijk, si nos wak e bon, mester ta kòrda pasobra ta intenshonal e keeper sali ku e bala. E ta, Sí. el a sali for di e doelgebied, ta ta hopi mai tres sinku meter pafó e doelgebied. Paso e e un jugador di Vitesse a pidi kòrda anto e lijstman ta bisa no no no. Di sobre mi no sa e regla of kita. Ja. Ja, Paso e lijst su man si manera ta bisa. Paso por ta, ja. Papa y Senia ta tras e bala. Papa tin tres gol, no? Ota kuater. Tres. E tiro di Papa! No, esaki si no. Esaki di porteria. Nigel tin sinku, Papa tin tres, Nathan tin un. Asina? E Nigel tiro tin sinku, Papa tin tres. Si. E bala ta kai bon serka Henry. Henry ta kita bini be banda drechi. E ta isa kara wak. E ta entreg'el na Castillo, Jimmy Castillo, drentando teritorio di Vitesse. Kòrtiku dilanti buskando Peter, kita pa Nathan. E bala ta resulta bèk serka Henry. Henry, Henry ta wardando Bradley ku ta hopi atras. Aki nan Peter ta keda ku e bala. Peter, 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 Peter ta purba na baila Cabernet. Peter ta sigui avansá. Peter ta den área. Peter ta tira un punto di pia. Bulu ta kai drumi abou ku e bala. Bon bala, eh. Nos ta haña worry Bradley a keda mucho atras. Por ta kondishon? Sí, nos ta mira e ta tene lomba. Ta fe meinte ta kore. Sí. Su so. E bala ta cerca Pen Pen, hañando Valorian, Nigel Valorian, tocando bon pa Ajax, riba e banda robes, e parti izquierdo atacando equipo di Vitesse, Ajax ta bay riba su pia derecho, e ta cana e bala bunita buscando einan, e ta haña un o dos Sprockel pa Papa, Papa na ranti area, Papa, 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 Papa ta kap warda, e ta buscando Nigel, e ta wardando riba Nigel, Nigel ta buta e bala pa Nigel, no! Ajax! Por fin! Ajax! Por fin! Ajax! Ajax! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Ajax Anthony ta score e di 10 gol pa ekipo di Vitesse. Despues di hopi purba, despues di hopi baibin, Ajax ta score su gol. Dies, Randy. Dies. Dies! Anto Dies. ainda falta un par di minuut mas pa bai. E gol a kai na di 87 minuut. E mete un 3 minuut mas pa bai anto ainda ke esunnan adishonal. Bo bo ta kere den e kas kende ta bay duna hopi? Mirando ke score ta. Ah, no, mi No ta ta tin kere. hopi Mi wantá no ta kere. tampoco, wantá. Mi ta bisa bo tòg un partido basta trankil. Ah, e arbitro a dirigi el tòg hopi trankil, no? Sí, ta basta trankil. No ta tin hopi karchi. Te di dos tempu karchi a kai. Anto Sí, karchinan anto karchi innesesario. sin innesesario, Sí. no? E bala ta cerca Anthony di Arriba Peru. E ta tokele ku Bradley. Bradley, Bradley, Bradley ta dinkele pa Henry. No toma un dos ku Bradley. E ta opta pa bai cerca Castillo. Castillo pa Chito. Chito, Chito, Chito ta perde bala. Atacando! Mucho largo e pase di Valorian. Ta resulta te cerca William. De la Rosa, e portero di Arriba Peru. Luis Ortiz de parti defensivo. E ta dale riba e banda robes. E bala domina. E ta resulta meimei den volante. Akinan e hungador ta bringa e bala. E ta resulta cerca Messidor. Messidor ta entregue na Burnett. Burnett ta filtrele pa... No, Burnett su base ta bai kai cerca Inga, Henry Inga pa Ramirez, Ramirez pa Inga, Inga ta wanta un ratu, e ta wanta un ratu, awor e ta tokele ku Amir, Amir ta sigui avansá, e ta hañando Bradley, Bradley ta pèrdè e bal akinan ku e hungador Pèmpèn, Pèmpèn e pase toká di Burnett ta kai serka Valorian, Nigel Valoriano hañando Todei ku ta dal e bal adilanti poniendo Sprockel na kareda, koriendo Luis Ortiz, koriendo Sprockel, Sprockel ta kai den área, árbitro ta pita penalti. E ta penalti, la nos wak ken ta ban tira penalti aki. Mi sa ku nan ta laga Valorian bai tir'el pa honor no, pa Valorian marka historia. Karchi kai tambe, karchi. Karchi el ariba Peru. Karchi el pa Ortiz. Karchi el pa Ortiz di ariba Peru. La nos wak ken ta bai tira penalti aki. Nos ban wak. Ken Ajax. duna e bala? Ajax. Ajax e bala. Un bon chance pa. Pe ya, el a hinga su gol caba. A verwacht nan lo manda Nigel awor bai tir'el, el a ke pone un historia den marca un algo den su debut den futbol bonoriano no. E bala, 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 e bala ta den gol na di 90 minuut. Ajax Anthony ta score penalti pa se wega 11 pa nada zapato blanco blanco. Mester tanto ku nan ta dura 3 minuut mas pa bai aki. Nos tin 3 minuut pa bai anto e partido ta 11 pa nada pa ekipo di Vitesse. Zapato blanco den Stadion Antonio Trinidad. Vitesse 11, arriba Peru 0. Aki na atrobe manera nos a bisa abo ratu basa asiki. No bin basila. Bo ta gana un campeonato. Bo ta gana den campeonato. Train bin bon. E bala ta cerca Inga. Pa Inga mes ta e bala bek e ta entreg'el na Ortiz. Ortiz si kosi no Vite Arriba Peru no e no a descurasha nan a sigui toca wa. Nan a sigui toca, nan a sigui toca. Loke nan ta falta E na. pase butando Peter. Cabezazo di Messi Torre, oportunidad! E portero ta sali, arbitro ta fly penalti. Arbitro ta fly penalti. No mi bo opinion sigi. E ei ekipo sali ku su pia manera un kipo ta sali normal el a dal den dje. Si pero e ta ta fuerte. El e ta tin e bala ka el a yega e bala. A tin e bala den su man. El a yega el el e nan e tin e bala den su man to. Dus el a bai pa No no bala. e tin e bala den su man. El a kai ku e bala den su man. No e bala bai lag'é. E koki ta pone mi kòrda bo ta kòrda e final Real Rincon Vespo. Si no, pero esei ta un gada to. E gada. Pero aki nan e ekipo ta tine el a un kipo normal ta sali ku su rudia. No si bai wak e ripitishon. E ta tine ora el a kai e bala sali ku su man. Oportunidat pa riba Peru korta ventaha. Net na 90. Peter ta tras e bala. Peter ta tras e bala. Peter t'esun ku ta bai kobra e penalti. Geoffrey ta chèk ku tur kos ta ok. Ami tambe ta bai para wak e keeper ta move promé. Peter ta bini, Peter ta tira! E bala! E bala! E bala, e bala, e bala, e bala, e bala ta den gol! Gol! Wen bata? Arriba Peru! 10-1 e partido ta bira. 10-1 e partido esaki ta e parti final tambe di e partido djawe. E ultimo minuutnan nos ta bai wak awor aki. Ultimo minuut, ultimo secondo. Valorian entregando e bala na Papa. Vitesse ta bai busca un gol mas. Nan ta bai yena e Kaiwebu. Atencion pitazo final! Ay, pitazo final dje encuentro djawe. 10-1 pa ekipo di Vitesse. 11-1, 11-1. 11-1 pa ekipo di Vitesse. Vitesse ta bai ku un skor grandi kasa we Siki Gaucho. Sí, un skor grandi. Nan a kuminsá e partido fe trempan. Den seis minüt nan a abri markador ora ku Arriba Peru ta tin apenas nuebe hungador riba tereno. Despues nan a sigui avansá e partido a bira dos pa nada i Arriba Peru mester tantu ta bira Bira djesun e partido ta cuminsa bira un tiki balansa pero despues e golnan ta cay e yob e e e fiestanan di gol ta cay buta cu e partido ta sali bo bisa un tiki feman cu ta bira casi djesun pa nada cu ta ultimo minuut den e parti 93 minuut e partido ta bira djesun pa un. Ok, nos tin nos tin nos ta bay wak nos por conversa cu Nigel Valorian, nos colega Siki Coucho. Nos ta wardando, ta sacando un portret aki. Y mesora nos ta laga Siki Coucho y un conversacion cu Nigel Valorian. Awe nochi nos tin Nigel hunto cu nos. Nigel, Bo prome palabranan despues di bo debut awe ku ekipo di Vitesse. Ya, mi no a bai che bon, pero ya, mi hinka sinku gol pa yuda e ekipo i nos tin sigui traha pa Vitesse yega final i bira kampion. Despues ei tur e e plannan, tur loke nan bo sa pensa, ora bo sa ta bini un futbòl di Kòrsou ku ta pará, bai yega akinan bèk, bai yega haña ekipo di Vitesse ta drai kaba den shape. Kiko bo mes ta pensa di ekipo di Vitesse ku a aseptá bo I habri brasa pa bo pa tuma bo. Ya, el a bai bon i mi ta kere ku lo mi ta basta temporada ku Vitesse i nos ta sigui wak pa futuro. Bo mensahe, bo ultimo bo mensahe pa e ekipo di, pa e fanatikonan di Vitesse ku ta mirando bo awoki i kiko nan por bai spera di bo? Ya, Vitesse por bai spera hopi di mi, hopi gol i fanatikonan yega paso Vitesse ta den final di futbòl FFB. Ok, danki i éksito. Danki. Esei tabata Nigel ku awe nochi a hinka sinku gol pa ekipo di Vitesse. E partida kaba 11, 11-1 pa ekipo di Vitesse i asina ki tambe ke transmishon aki nos tambe den final. Pa rekorda bosan ku djarason nos ta i bek atrobe ora ekipo di Flamingo ta bin enfrenta ekipo di Real Rincon. Tur esaki bo ta mira eli na Bos di Boneiru paso nos ta i paso ta un ranka te final.